Aññí aiccí dé 2017 25 August or mazé aiccí, ehón añára already eré aiccí dé 5 bosór óiye. 5 bosór óiye en hoilé aññí eré ham gorí dé eré añárattún eré 10 maiyafuain dé ki goijjé en hoilé, uggúa añára wafas zodi Bormát zaidde dókile añárattú ekkán ki asé, acá asé. Acá híanoré hítara ki goijjé, tará ekkán hooror mazé embroidery hoiyóre, mani fúta loiyóre hítara tuillé. Tóile añár fisóttu ziyán sába asé, e sábagan goríbar cómot mazé aññí dhoilla bodhoilla manúic ókkol loiyóre hotá hoiyí. Añárar ekkán muúmikká zindigir baabute tará ki acá goré, ki tarár ki arzu goré, yián loiyóre añára hotá hoiyí. Embroidery goijjé dé hotá endilla ekkán mosjid, añárar fuain forai faijjum. Tarfore ekkán fara gorá giyé, university yiánor mazé hotá fuain foraiyóre, endilla sorhari hamor mazé táki faribó, market goijjí, pelengor mar táke dói tákile añára ki gorí fariyum, dec bidece bosé bosé tákile, dec bidece taza gorí soli fariyum. Ar ekkán kélar mat goijjí fuaindor, rasta beça gari gura solibó, hé rasta beça gari gura híin ódde banaiyóre héndilla gorí diyí. Hálor mazé no loi mas saitó laimmi. Dilor mazé Arkanot zaiyóre añára endilla al các, kéti hola, baganor ham ókkol añára gorí faijjum de yián añárattú dilor mazé bicí acá lage. Bormár mazé 135 kisíma koum buli hoiyóre de asé Bormáye elan goijjé, kintu añára dol óiyoré 136 kisíma koum boniyóre oinno koumottú zendilla hók loiyóre héçe soler, añára yó héndilla koum híinor dhoilla ekku borabor hók loiyóre solibálla buliyóre acá gorí. Beggúne diyóre kúci gorí táibo. Añára ehón Tebestir mazé ziín tuillé, tuillé de héçe añárattú boóut dhílla hope ókkol asé, dream ókkol asé. Héçe fottikkán, fottikkán añárar híin, mani, ki óibolla, fulfill goríbolla buliyóre Allar hañsé añára hámica dua gorí.